Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Syekh Abudin. Terima kasih banyak kerana anda berada di channel YouTube saya dan terima kasih banyak jika anda telah tekan butang subscribe. Kalau belum tekan butang berkenaan, tekan butang itu sekarang. Jika ada video-video yang bermanfaat, insya-Allah akan ada di feed YouTube anda. Ada satu kisah yang cukup menarik hati dan menjadi pilihan para penceramah. Dalam bahasa yang lain, bila sampaikan cerita ni, ramai orang tak akan tidur. Mata jegel je sepanjang masa. Apa kisah tu? Antaranya ialah kisah jiran Rasulullah SAW yang beragama Yahudi buat pedejeh Nabi, pergi letak sampah dan duri depan rumah Nabi SAW. Kisah tu memang famous, popular gila, tapi nak cari dalam sumber hadis cukup payah. Bahkan tak ada satu kitab hadis pun yang meriwayatkan tentang cerita ini. Pun begitu, ada YouTube channel yang popularkan cerita ini habis-habisan. Dia pump gila-gila punya. Setakat hari ini yang menonton sudah sampai 2 juta orang view. Membawa maksud sudah hampir 2 juta orang yang terpengaruh dengan cerita ini. Lebih teruk lagi sebenarnya, lebih mendukacitakan, lebih menyedihkan hati saya. Video ini dibuat dalam versi kanak-kanak sehingga anak-anak kita dididik daripada kisah dengan cerita-cerita ini. Jom kita tengok kisah ini bersama-sama. Dalam riwayatnya, Rasulullah SAW selalu bersifat rendah hati dan pemaaf. Tiada terhitung banyaknya cacian dan hinaan yang diterima beliau dari kaum kafir Quraisy. Namun, beliau tetap berbuat baik terhadap orang-orang yang menghinanya itu. Salah seorang yang sangat membenci Nabi Muhammad SAW adalah seorang nenek tua Yahudi yang kebetulan jika Nabi berangkat menuju ke masjid selalu melewati rumah si nenek. Suatu hari Rasulullah hendak melewati rumah itu dan nampak si nenek yang sedang menyapu rumahnya. Si nenek dengan buru-buru mengumpulkan sampah dan debu dari rumahnya. Ketika Rasulullah lewat di depan jendela, maka dilemparkanlah sampah dan debu itu. Rasulullah pun terkejut. Namun, ia tidak marah begitu tahu siapa yang melemparnya. Malah Rasulullah mengangguk sambil tersenyum. Assalamualaikum, sapa Rasulullah. Bagi salam. Nenek itu malah melotot kepada Rasulullah. Anyah kau, kata si nenek. Keesokan harinya, Rasulullah hendak melewati rumah itu lagi. Dan ternyata, si nenek sudah bersiap-siap lagi melempar Rasulullah dengan kotoran. Kali ini, dia juga meludahi Rasulullah. Namun, bagaimanakah sikap Nabi Muhammad SAW? Lagi-lagi, Rasulullah hanya tersenyum dan berusaha membersihkan pakaiannya. Si nenek menjadi tambah marah karena Rasulullah SAW tidak tampak emosi sedikit pun. Begitulah, beberapa hari Rasulullah lewat di depan rumah nenek tersebut. Setiap kali itu pula, ia menerima lemparan sampah, debu, dan lain-lainnya. Rasulullah tetap saja tidak marah terhadap nenek tua Yahudi tersebut. Suatu hari, Rasulullah SAW lewat lagi di depan rumah sang nenek. Tapi, kali ini tampak ada yang berbeda. Si nenek tidak terlihat di depan rumah seperti biasanya. Padahal, Rasulullah sudah bersiap-siap untuk menyapa nenek tersebut. Aneh, pikir Rasulullah. Pasti ada sesuatu yang sedang terjadi pada si nenek. Lalu Rasulullah mendatangi dan bertanya kepada tetangga si nenek. Apakah engkau tahu apa yang terjadi dengan nenek di sebelah rumah ini? Aku tidak melihatnya hari ini. Tetangganya pun menjawab pertanyaan Rasulullah. Mengapa engkau begitu peduli pada dia, wahai Rasulullah? Bukankah ia selama ini selalu menghinamu? Mendengar pertanyaan dari tetangga si nenek, Rasulullah hanya tersenyum. Tetangga itu lalu menjelaskan bahwa si nenek tinggal sebatang kara dan kini ia sedang sakit keras. Maka dengan segera Nabi Muhammad SAW menuju rumah si nenek yang sedang sakit. Di rumah itu Rasulullah membantu memasak
mengambilkan air dari sumur, dan membersihkan debu-debu di rumah. Si nenek merasa begitu heran melihat ada orang yang berbaik hati membantunya. Ia pun berusaha bangkit dari tempat tidurnya, dan alangkah terkejutnya si nenek ketika tahu siapa sebenarnya orang tersebut. Dan begitu melihat wajah Rasulullah yang sangat tulus merawatnya sewaktu sakit, si nenek itu pun langsung menitikkan air mata. Selama ini, tidak ada seorang pun yang mau merawat si nenek. Akan tetapi, orang yang selama ini dihina si nenek terus-menerus malah menjadi satu-satunya orang yang bersedia merawat si nenek dengan penuh kasih sayang. Si nenek pun segera meminta maaf kepada Rasulullah, sembari terus mengeluarkan air matanya. Pada akhirnya, si nenek mendapatkan hidayah untuk memeluk agama Islam dan menjadi seorang muslimah yang taat. Banyak sekali orang yang masuk Islam mengikuti jejak si nenek karena melihat akhlak Rasulullah yang sangat luar biasa ini. Begitulah salah satu kisah teladan tentang kemuliaan hati Rasulullah. Kita telah dengar kisah berkenaan, kisah daripada nenek. Ada yang riwayat kata daripada, bukan nenek, dia kata daripada seorang lelaki. Demikianlah cerita-cerita macam ni. Baiklah, kita dah tonton cerita berkenaan. Sebahagian orang sebenarnya tersentuh dengan kisah-kisah seperti ini. Bahkan bila dia buat untuk versi kanak-kanak, pastilah ia akan jadi lebih-lebih lagi. Tetapi saya selalu ingatkan, apabila ia berkaitan dengan Rasulullah SAW, semak dulu. Boleh jadi ia benar. Boleh jadi cerita ni bohong. Boleh jadi cerita ini ada percampuran. Betapa banyak cerita bohong yang sudah tersebar di meja penceramah kita. Betapa banyak kisah tak betul diviralkan dalam YouTube, di dalam TikTok dan dalam Instagram. Maka sudah sepatutnya kita yang duk dengar hadis Nabi, setiap hari duk dengar hadis Nabi, berhati-hatilah dengan permainan syaitan seperti ini. Baik, jom kita bincangkan secara detail sikit tentang kisah ini. Ada beberapa persoalan yang patut kita tanya terhadap hadis ini. Yang pertama, kat mana cerita ini berlaku? Di manakah kisah ini berlaku? Takkanlah dia berlaku dekat Mekah. Sebab di Mekah memang ada orang Yahudi, tapi tak ramai orang Yahudi. Dan mereka pun, orang Yahudi ni, mereka tidak menguasai pemerintahan, kepimpinan kota Mekah. Tak ada pengaruh langsung. Jadi nak kata Yahudi dengan keadaan itu boleh mempengaruhi Nabi sehingga buat nanya kepada baginda, sangat tak masuk akal. Sampai tak ada orang defend langsung ni. Kira memang kharqul adah ni. Memang mushma'u lah, tak boleh maksud dalam kepala otak. Ghair ma'qul lah. Seolah-olah Yahudi itu ada backup besar pula. Ada abang long yang pertahankan dia. Tapi ini adalah kenyataan yang cukup pelik dan tak masuk akal. Tidak boleh tidak, kita terpaksa kata bahawa yang kisah ini berlaku di Madinah. Persoalan kedua, jika berlaku di Madinah, betulkah Nabi ada jiran seorang Yahudi? Setahu saya, tak ada jiran Nabi yang Yahudi. Yang ada ialah seorang budak Yahudi yang selalu berkhidmat bantu Nabi SAW. Waktu dia sakit, Nabi datang jenguk dan minta dia masuk Islam. Dia tanya pak dia dulu, pak dia ada kat situ. Nak buat apa ni? Pak dia kata, Ati' Abul Qasim. Ikut cakap Abu Qasim. Dia pun masuk Islam dan pak dia kata, Alhamdulillahilladzi anqadhahu minan nar. Segala syukur kepada Allah yang telah memberikan aku jasa menyelamatkan dia daripada api neraka. Hadis ini sahih, riwayat Imam Al-Bukhari. Tapi hadis itu tak cerita langsung tentang jiran. Bahkan ceritanya sangat-sangat kontra dengan cerita yang kita tengok tadi. Budak Yahudi yang masuk Islam tu, dia khidmat kepada Nabi walaupun dia Yahudi. Pak dia yang juga merupakan seorang Yahudi sangat hormat dengan Nabi SAW. Jadi tak ada isu jiran Nabi yang Yahudi buat pedeje Nabi SAW. Persoalan yang ketiga, beranikah orang Yahudi buat kasak dengan Nabi? Sedangkan baginda seringkali dikelilingi oleh sahabat-sahabat Muhajirin dan Ansar. Takkan sahabat duduk saja, relax saja bila Nabi Muhammad SAW kena buat teruk. Bahkan takkan Umar boleh duduk, tak apalah. Orang kencing dalam masjid pun Umar marah. Takkan orang buat jahat dekat Nabi,
Umar duk diam. Jadi kesimpulannya, kisah ini memang mustahil berlaku dalam keadaan seperti ini. Cerita ni ada tanda soal yang begitu besar. Perlu diperjelaskan. Kalau hang kata ni sahih lah. Tapi betul ke dia sahih? Para ulama hadis berkesimpulan bahawa kisah ini adalah kisah yang tidak sahih. Syekh Saleh Al-Maghamisi, Imam Masjid Quba Madinah, menyatakan bahawa ia mustahil akan berlaku. Bahkan Mufti Mesir, seorang Azhari, Dr. Syauqi Alam juga bersetuju. Beliau kata hadis ini tak sahih. Ia adalah permainan tukang ceramah. Sebab nak bagi ceramah dia menarik. Sebab tu kita tengok ada yang pi tambah kata debu, yang pi tambah kata duri, pi tambah kotoran, pi ludah dan sebagainya. Kisah ini tidak ada di dalam kitab-kitab hadis. Tidak ada riwayatnya dengan sanad yang baik bahkan yang buruk. Ia disampaikan daripada seorang kepada seorang yang lain kerana tidak ada yang mahu membuat semakan terhadap kisah ini. Oleh itu kita nak kempen sekarang. Kita nak kempen supaya kisah ini dapat dihentikan. Anda beli buku Kisah-Kisah Tidak Sahih di meja penceramah. Beli buku ni. Ada penjelasan yang lebih detail tentang kisah ini di dalam buku ini. Saya letakkan maklumat di dalam description dan pin komen. Tekan link itu dan terus buat pembelian. Bagi kita faham sikit yang mana hadis Nabi, yang mana bukan hadis Nabi. Yang mana kisah betul disandarkan kepada Nabi. Yang mana cerita yang bohong yang selalu kita dengar tetapi ia bukan sandaran yang tepat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adakah anda dapat sesuatu daripada video kali ini? Jika anda rasa video hari ini bermanfaat, tekan butang share. Semoga orang lain juga mendapat manfaat yang sama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.